Ase ndine bunkhani ya mafuta ayo. Magaezi tikamanena kuti mafuta akukwera ndiye kuti amo inu anthu amagula kale mafuta awo 15,000 per liter. Mwamva? Anthu amagula mafuta awo 15,000 per liter. Umoyo umapita be anthu timakwera magali moto chanchani. Anakweza so kale mitengo imeneyo ya magali moto kale lomwelo. Sikuti panopaso akuyendeso kuti akwezeso mitengo yayi. Mitengo inakwera kale. Chifukwa mafuta ankagula 15,000 per liter, 10,000 per liter. Waona? Ndiye panopa boma yaika pa 5,000 wina ziti mafuta adula. Zonama kwambiri. Zonama kwambiri tatiye MZP ifuna itengerepo mpata pankhani yakukwera kwa mafuta. Koma iyayi tilipo anthu ozindikira. Oti timazindikira mmene zinthu zimayendera. Inu mukuona ngati MCP nthawi yovota mafuta amasowa. Ndiye kuzafika panopa kuti iwine MCP zinthu zikanakhala bwanji. Nthawi yoti akukopa anthu kuti avotere mafuta akusowa. Ndiye kuzafika panopa kuti MCP iwine zikanakhala bwanji pankhani ya mafuta. Guys, pita kumwene yali koko tatiye tizimpempherera. Mulungu anasunga ndi umoyo umene uja kuti atiwombole ife ya Malawi. Kunalibe munthu wina aliyense amene akanatiwombola ife ya Malawi kunkhanza za MCP kuposa za mkulu ameneyo Peter Mutharika. Mulungu azimpasa umoyo wautali mkulu ameneyo. Ndine wakumpoto amene ndikuyankhula zimenezi. Ndine wakumpoto ndithu. Koma ayi. Guys, ndife amozi Malawi muno. Mundu akamapanga zabwino wakumwera timuyamikire. Kaya ndi wapakata kupanga bwino timuyamikire. Zimene wapanga zombe zija zosegula factory ya fertilizer timuyamikire. Sikuti kapena poti ndi wapakati basi. Uyu no. Zimene akupanga bushiri zabwino zija tiyamikire. Zimene akupanga tomu mpinga njira zija zabwino zija tiyamikire zoti banki yake ili pena pali pose kuthandiza Malawi tiziyamikira Malawi. Tisatengere zoti uyu ndi wakumpoto, uyu ndi wakukalonga, inu zimene zindi azungu chaba anapanga zimenezi ndife amozi ndithu. Tikamapezana ku South Africa timatitana bwino kwambiri, koma tikakhala Malawi muno ndiye kumanyozana. Ineyo nafika ku Dar es Salaam napeza nsanga wina wake wakuti wakumwera kaya kuti tinagwirizana kwambiri ma friends opya kwambiri ngati anthu otochoka dziko limodzi. That is the life that we need to be staying in a country. Tiziyamikira kuti uyu ndi wakumpoto akupanga zabwino tiyamikire. Uyu ndi wakumwera akupanga zabwino tiyamikire. Uyu wapakati akupanga zabwino tiyamikire. Ngati akufunika support yathu timpaseso. Peter Mutharika papa kupanga bwino support yathu ndiofunika. Andi support yathu uyo ndiofunika mapemphero tizimpempherera. Mulungu azinthandizira kupanga maticho nabwino amene akupanga panopa. Mbava zikumangidwa. That is very good. Ndiye sango khala ndi moyo uja wongozorowera kudandaura pena paliponse. Iyayi. Sina bado kuti zidadandaura yayi. Tatiye tizilimbikiraso on our own personal capacity. Kuti zinthu zathu ziyende. Sikuti bomaro libwere pa nyumba panga ndipase ineyo zinthu yayi. That is not the way we are supposed to be staying. No. Kuma bomaro lipange zinthu zoti ine ndikamafuna zinthu ndizipeze. Mene apangira ndi chimanga chikupezeka pena paliponse. That is the way to go. Mafuta alipena paliponse. Akudura kuti. Pita nukagule mafuta ku Tanzania, pita nukagule mafuta ku Zambia, pita nukagule mafuta ku Mozambique, pita nukagule mafuta ku Zimbabwe, pita nukagule mafuta ku South Africa. Ndiwo dura. Ndiye ife kungopanga mitengo yoti ifanane ndi anzatuwa. Cholinga choti mafuta athu asapite kwina, basi boma lalakwisa. Tisakhange tikusukulu sinapondeko yayi. Tiziganiza mwa sukulu munthu izikusintha. Uziganiza munthu. Kuti kodi munthu amene akupanga ichicha kupanga chifukwa chachani. Amwana mveka oti ayamikira akupanga bwino. Mulungu akuthandizeni. Dithandizeni ziko lathu linafa. Ili linapita ili ndi MCP. MCP imafuna anthu ochepa kali ndi ndalama. Ononse timuzivutika. Ndimene imafuna ipange MCP. Anthu ochepa akali ndi mamiliyoni ambiri. Pamene the majority akali anthu osauka. Cholinga choti azikupasani mchere muziwavotera. Mwaona? Ndi anthu poti simukuganiza. That's why bantu mango maro unadaula mamawa mungati MCP chachani inali bwino. Ino MCP inali bwino.
aise zimene zokayankhule kumanda osati pano ya mina mizimu iko zokangubverako kumenekoko chifukwa sili nafe nziko muno yayi anafa amenewo ndi amenewo mwina akozomvera koma ife amene tinali muno timaona zimene zimachitika. You can't cheat us, you can't at all. Mundu ali bwino andi say guys kaya nali kuti Peter ameneyo andine tinapanga mistake yayikulu kwambiri 2020 ija kunchosa Peter Mutharika kuzafika pano pa ziko latuli tikanapita pasogoro kwa basi tazitayisa nthawi ndi MCP za this 5 years kwambiri. We have wasted time. Ndiye wina wake sanga bwere panopa kumanena ngati tonse ndife mbuli yayi enafe kusukuti napo ndako ndiye muzinamiza inawo zikomo kwambiri.